Hey, my people, wonder shall never end. Make una come see something. Make una come see wahala on top wahala. My people, area don burst o. Social media just dey hot right now as me and you dey talk so, my people. No be small matter. Judith Austin ex-husband don fall out with enough evidence. Like this time around, he don come shake table, he don come throw away this deep secrets about Judith Austin and Yul Edochie. How Judith Austin come take dey follow this man, which is Yul Edochie, when she was still legally married to him. That even that pikin wey the lady dey carry dey waka, say na him get am, say no be Yul Edochie own. My people, no be small wahala. Like this very place, a lot of proof, a lot of evidence, a lot of secrets e fall out for this place. And my people, I go like make una watch am to the end. Like make una see wetin dey sup, make una for get the full gist, the full details about this matter. I go show una the evidence, the proof and the secrets, because this place, guys, as we dey talk am, we dey show am, like e dey clear. Una dey see am say nothing wey we dey fake for here. But before then, guys, make I quickly welcome my amazing subscribers and viewers all over the world. You guys are one in a million. Thank you all so much for the massive love and for the constant support. We don't take any of this for granted. May God in heaven richly bless you all. And if you are still watching up to this very moment, you haven't yet subscribed, please do us a favor by hitting on that red subscribe button and also click on the notification bell to always be updated anytime we drop a new video here. Then you are welcome to the family of Everbest TV. Yes, guys, Judith Austin ex-husband don fall out for the second time for the social media space. This time around, him carry evidence come out, him prove am to us say Judith Austin na him ex-wife, and say the woman dey with am before e come dey fornicate, before e come dey mess up around with Yul Edochie. And according to the report and the rumors now, say that son wey the woman dey put for that man body, wey dey put for Yul Edochie body, say no be him own. E fit be like say na this man na him get that pikin o. Like, my people, make una watch this picture, like make una check this picture very well. Make una look the man face and make una look the pikin face, whether they resemble. Like, wetin una come think, make una drop am for the comment section, because my people, matter, my people, e too dey very strong o. Like, make una observe am by una self. Make una look the man face, make una look the pikin face, whether really if both of them resemble, like if una see any resemblance for both of them face. If really na this man get am or na the Yul Edochie get am, me I no know, but make una just drop una observation for the comment. According to this popular blogger Cutie Juicy, he wrote, "Mama Buni says it has been 6 years since Judy and Yul started dating. Bikonu, how many years has it been from 2012 till 2022? Biko, the thing don tey. In fact, I get why Judy decided to keep this very pregnancy for Yoyoyo and even make am wife on top am. Biko, side chicken for almost 8 years before she decided to keep belle. Abeg, she try. Yoyoyo na greedy man. He deserve whatever stress polygamy will bring him." And then he went far, he wrote, "If not for the respect I have for Uncle Pete Edochie, I for don inform am say in October 2012, his last born, Yul Edochie, caused an abomination by sleeping with Mr. Obasi wife, which happened to be Judith Austin. She was living in Mrs. Obasi house as his wife." Una dey hear am? "But I no go talk am sha. I have learned not to report people to their papa." This blogger na wow. You don already talk and you say you no go talk am. Well, anyway, una hear am from this blogger, mad. This blogger wey dey always dey open their nyash. Like, this blogger still be like gist lover. Na second gist lover na him be this Cutie Juicy, as him don let everybody know now say Yul Edochie na abomination something na him do when he come dey sleep with Mr. Obasi wife for him house o. And the Obasi na him be the husband to Judith Austin, while Judith Austin na him be the wife to Obasi. But the man come dey enter Obasi house, come dey sleep with Judith Austin. No wonder Judith Austin now wan just use by all means take enter this man life. I mean, this Yul Edochie life. And Yul Edochie get money pass this man, and e dey popular pass this man. I mean, Judith Austin ex-husband, and e still cute pass Judith Austin ex-husband. Maybe na him make the woman enter the man life, because I fit dey tell una say e don tey wey Yul Edochie dey enter Judith Austin eye for a very long time, even before she come even join the Nollywood industry. E don tey wey the man dey enter her eye. If una go her page from the crash, una go see say she dey always dey post Yul Edochie. She dey always dey admire the man long time ago, even before she come even dey date the man, even before the pikin come even enter. E don tey wey she dey admire Yul Edochie, and inside the matter, the man come even go pay her bride price. I mean, her recent husband, Yul Edochie. My people, una see am say this woman, she prepare o, like she first plan all these things before she come carry am come to public. She first prepare down, she first ready for all those negative answer, all those negative something wey wan fall out. Like, she don first ready am down. Na im make none of them now dey enter her ear. E no get how you go take insult her reach wey go make her leave that man. Like, if the woman want make she leave the man for long time ago, e go for no even reach up this extent. Upon all the gbas wey she dey see, she no even care, she no even mind, she no even fit reason her life, make she pity her life, make she pity her children, her parents, her relatives. Na there una go know say Judith Austin, she is welly and fully prepared. She prepared for this saga. She prepared for this matter, say she go see am to the end. Like, till the matter comot for social media, she no go step back. She no go go any vacation. She die here, and na so she go dey get a lot of gbas. Like, the Nigerians promise am say if she no leave Yul Edochie for May, that she will never have peace o. She will never know peace for the rest of her life till she go leave that man alone and she go go back to her husband, Mr. Obasi. Na im be wetin the Nigerians and May fans dey tell her since all this while. And as her ex-husband now don fall out for inside the media, everywhere now e go dey hot. Like, she no go even see where she wan even carry her face go again. If she carry her face go A, she go get gbas. If she carry her face go B, she go get gbas. The online in-laws, they go dey give am gbas. Her ex-husband, they go dey give am gbas. Na see am say the woman, she no go ever get rest of mind for this marriage wey she dey with Yul Edochie. Don't forget to drop your comments, wetin una think about this very video. I will see you guys on my next one. Stay blessed and do have a beautiful and a wonderful day ahead. And bye. Ijele, biko, ụwa m ọzọ ewetakwana m ụdịrị business a. M ga-ewetakwara gị ọzọ. Biko kwa. You're about to die. Odogwu, ịlọkwa na-ekwu. His Excellency. Omo nation. Alright, let's go. Ngwanụ no, nekwa na nwa. Lie, lie, lie. Sami Lolo. Limited edition. Tobo na so. See if you don't know the camera is in front of you. Like, you're looking a black girl. No, just And how? Like, damn. Off now. Put on for big city. Yeah? City, City, say hi to the camera. Watch out. City, look at the camera. City, City. You want to see? Okay, no, that day. City, say hi to the camera. It's not hi. Watch out, watch out, watch out. See? You see this guy? The worst person you put in front of the camera. I say, hey. Hi. Hey! Onya. Okay, City, Ifelemebia, City, Ifelemebia.